Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне ҫирӗплетрӗ. Яваплӑ тивӗҫе Александр Иванова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр унччен те правительство йышӗнчех пулнӑ, информаци политикипе массӑллӑ хыпар хатӗрӗсен министерствине ертсе пынӑ. Унччен вара Александр Иванов вӗрентӳ тытӑмӗнче нумай тӑрӑшнӑ. Шкулта ачасене математика тӗшмӗртме хӑнӑхтарнӑ, чылай ҫул Шупашкар районӗн вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ. Республикӑра ача пахчисемпе шкулӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем вӑй илеҫҫӗ. Анчах татса паман ыйтусем те сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ министра ӑнӑҫу суннӑ май. Паянхи кун пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри ҫамрӑксене тивӗҫлӗн вӗрентесси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Информаци политикин министрӗн пуканӗ вара хальлӗхе пушӑ. Ертӳҫӗ тивӗҫӗсене министр ҫумӗ Михаил Анисимов туса пырать.